Erev tov. Tunlha shiur nei diu jouse hi inu, ipiu, Ora Bat Shara, ama lhagao ding hita hen lang. אני מקדש את השיעור הזה לעילוי נשמה של אורה בת שרה. Amasan, Azkara chungchang thu neokhat pan u hitin, bale Azkara jou a pat chun, Azkara Halacha jou a pat chun, shiur tile Parashat Shavua lut utin, na. Parashat Shavua sunga pat a chu Shabbat ni a Halacha themkhat sei leu hen. Masapen a, Azkara ni teng le hin ipi kibol am tile, בערב יעשו אזכרה עם דברי תורה וברכות כנ"ל ti chu. Jing khu Azkara hi ding hile eiho Juda te nikho sim dan a tunlha a pat kipan hintin. Tunlha kipan ahi jeh a chu tunlha teng le hin Tehillim ho kisim lou, Tanakh kisim lou. Ahivang ipi kisim am, Mishnah toh, Limud toh, shiur kibol ahi chu. Chutoh bracha ho na kibol intin, ajing nikho teng le, kho ahung vah teng le lhan kiche intin, alhan a chu Tehillim ho, ajat jat ho kisim ahi ta chu. Chuteng le chun alhan chu che teitei ngai ham tile teitei hipoi ti chu, lhan che teitei ngai lou ahi chu. Lhan hi, Azkara ni hijongle lhan hi che lou thei chan a hoi jo ahi chu. Athupi jo chu ipi ham, limud nabol pa chu thupi jo ahi chu. Alhagao neshama, leilu neshama dinga, shiur nabol a, divrei Torah nabol a, ahiloule limudim nabol a, hiche pa chu loupi jo ahi chu, lhan naga phah sanga chu. Lhan phah kiti khu mihemte dinga buhna bep seu hi ahi chu. Lhan phah kiti hi hoi jong hoi behseh lou ahi chu. Ahilou te naphah nom tintin ahile chun asur hi dih lou ahi chu. Aphah poi kiti thu bou hintin, ilhagao buh nom e ti thu bou hintin. Adih dih a, Masechet Berachot a hoipi asei em tile, lhan a khu numeite lhan a pat a hung potdoh. Pasalte in lhan ajut na. Hiche numei toh pasal kipel tong khu apha phalou ahi ti ahi chu. Thinan eijui nom e ti ahi chu. Numeite lhan a pat a hung potdoh khu na. Numeite lhan a jut hile chu kholou. Numeite lhan a pat a hung potdoh pa khu pasal toh kipel to kha hile phalou ahi chu. Vangset na kichang thei chu. Ahile tun, Azkara bang chu Shabbat ni a chu kha ahile. Yom Azkara chu thi nikho chu na. Shabbat ni a chu kha ahile itile bol ding ham, Thursday le kibol ji chu. Thursday le kibol intin, Friday ni le lhan ga kiche intin. Shabbat ni le kibol talou chu Azkara. Ipi da? Shabbat ni hi jeh chu. Ahile, Shabbat ni chu tun, Azkara chu ipi nikho a kibol ham. Mi khat bang chu paomo lou a tuni a thi, jing a kivui pan ahi chu. Hichu chu Azkara hoi pen a nabol ding ham tile, athi nikho a nabol ding ahi chu. Akivui ni hilou ding intin, athi nikho ahi. Achate in, nu le pa hi athi nikho teng le achate in ana ngol ji ahi chu. Hiche an ingol pa hu, a neshama, alhagao a dinga hi doptouna sangtah hoitah ahi ti chu. Tshuva bolna jong, maasim tovim tzedakah abol ding, an angol ding, hiche an angolna dinga chu, tu jinga bang khu an angol dinga hile, tuni mincha kichai chai a pat a chu, WhatsApp group a najao soh kei diu hi a. WhatsApp group a kahin thot, taona ding khat kahin thot chu. Hiche pa kisei chu. Hiche taona chu kisei intin, mincha jou jou a kisei intin, chu teng le, ajing nikho teng le, an kingol ahi chu. Achapa te, achanu te hon na. Hiche chu ibol a hile, alhagao kipah ahi ti chu. Alhagao a dinga hi doptouna hoi pen ahi ti chu. Ahile, hiche Azkara ni teng le hin. Mi tua kasei banga chu, tuni a thi ajing a kivui pan ho bang chu, Azkara vang pa chu hile, tuni a kibol intin, athi nikho a kibol a, simcha, kipa golnop ho chu hile chun, jing chan gei a kibol ngailou ahi chu. Kum seh le, iti lai hi, kum 5 jou, kum 6 jou, kum 7 jou, kum 10 jou, kum 100 jou hi jing jongle, nu le pa thi nikho teng le, kipa golnopna kijao ngailou ahi chu. Iti lai hi jongle na. Akum khatna pa bou hilouvin, kum seh le athi nikho chet chet ni bang chu, tuni bang chun khatuna um hen lang hile che theilou ahi chu. Iti kum hi kum 5 jou, kum 6 jou, kum 7 jou, kum 100 jou hi jing jongle, tuni ho vel a bang chu khatuna na um ahile, amaho sese khatuna che theilou ding ahi chu. Ahile, Kaddish, Kaddish chu ihet sau hintin, Kaddish a chop kan tau hitin, lhangpi a mi usin het u hintin. Ale Sabbath ni sei tau, שקודם יום האזכרה אם יודע לקרוא הפטרה. Haftarah sim thei ahile ti chu. Atamim dungjuia khu na. Hiche dungjuia khu na sim thei ahile, tu hapta chu, tu hapta hi Azkara ahile, Sabbath ni a pat a chu, Erev Sabbath a pat a chu Kaddish asei pat ding. Aha, Sabbath ni teng le Aliyah asagina ahilou le, Haftarah sim thei ahile, Haftarah asim ding. Chuti asim lou a, Aliyah asagina akal lou a hijongle, balagan abol ding tina hi dihlou ahi chu. Thipbeh um ding, kal teitei ding tina hi dihlou ahi chu. Akal le, ahoi e, ti thu bou hi ahi chu. Ale hiche chu hintin, tun Parashat Shavua lut leu hen. Parashat Shavua chu Parashat, amin het uvam. Parashat Vayera na. Parashat Vayera chu ipi asei em, Parashat Vayera elav Adonai be'elonei Mamre, vehu yoshev petach ohel kechom hayom. Pathen chu Elonei Mamre, Mamre thingphung a hung kilang e ti chu. Ipi ati le Gemara in, ipi ati ahile, mei a kilang lou ham, Mose koma kilah banga chu. Mei a kilang lou a, ahilou le hui ham, ipi ham thil danger deu khat a kilang lou a, Mamre thingphung a ga jong umlou, ga nei jong hilou, apah nei jong hilou, thing, hiche thing chunga chu hung kilang ham ti chu. Hiche chu Zohar lekhabu in ipi asei em ti ahile, hiche Be'elonei Mamre mihem khat chu petach ohel, Abraham chu petach ohel, aponbuh kot panga atou e ti chu. Kot panga atou in kechom hayom. Nikho sa thei ham ti ahi chu. Dohna um ahi chu. Hiche pasuk sung meimei a hi dohna tamtah um thei ahi chu. Kechom hayom. Kechom hayom chu ipi ham, tuni nikho sa ti ahi chu. Eipao a chu. Nikho sa ji am? Ha? Question. Satlai le sa ji a. Satlai hijongle, ale, nikho chu sa, satlai le, nikho chu satna ahile, daplai jongle ni hiche nikho chu sa di chu la. Asat nikho di um chu. A nikho sa thei am, sa thei hi am ti chu question chu. Asa chu ipi ham, nisa chu sa hi chu. A nikho chu sa lou ahi chu. Ale ipi jeh a Torah chu a nikho asa e ti ham ti chu. Tijeh a chu question adoh ahi chu Gemara in. A nikho ipi jeh a sa ham iti ahile petach ohel ti chu mihem chu ahung thi di teng le ti chu. Mihem thi ding chungchang thu aseina hi ahi chu. Mihem chu ithi di teng le ilhagao pa hi ikot panga tou ahi ti chu. Akot maiya ding ahi ti chu. Akot maiya ding in din kechom hayom ti chu ipi ham, chom hayom ti chu din ache ding nikho, thutanna ache ding nikho ahi chu. Chu nikho teng le chun vantil thum hung diu in tin melave ahung bol diu, vantil thum ho chun. Hiche vantil thum ho chun ma'asim, athilbol jouse check ahung bol diu ahi ti chu. Chu nikho teng le khun mihem khu athi ding teng te, athi di teng le akihet ahi ti chu. Ajeh chu achelem. Mihem hin chelem kinei chu. Chelem kiti chu, ipi ham wave tabang na, mihem wave tabang hi. Telephone ho hin wave anei chu. Telephone ho hi wave umlou hile India lang chan chan toh na kihou thei lou diu ahi chu. Wave anei jeh a chu kihou thei ahi chu. Sekhina tabang lhagao chikhat tabang hi ahi chu. Hiche pa chu potdoh ji hitai ti chu mihem athi di teng le. Lha khat masang. A tzadik deu ho chu hapta khat masang a bou potdoh pan in tin. A tzadik lou deu ho chu lha gup masang, lha thum masang a potdoh ji ahi ta chu. Chuteng le khun amun margish feeling anei ji tauve ti chu. Ale tun, thil phalou na gabol tai. Na kam a lashon hara na gasei tai. Na kam na suhset nam? Na khut a mi khat na khen tai. Na khut na suhset nam? Silou hi lei chu. Na ipi na suhset, na chelem pa chu na suhset ahi chu. Na khut lai a, na khut a na chelem um pa chu na suhset ji ahi chu. Hiche chelem pa chu apotdoh di teng le hin, vantil thum ho chu hung uva, in hi hung che uva, a in a ipi ipi na bol ji am, abang ho hung doh diu, bang. Hiche pa adam lai sunga, in sunga ipi ipi na bol ji am, doh diu ahi chu. Khat in a in a check ding, khat in a thilpha bol, thilpha lou bol jouse a check ding, khat in thilpha bol jouse a hung check ding, khat in a chen lui na ho jouse a check ding ahi chu. Kiryat Shmona sunga in jouse na vel a hijongle, in jouse a vel diu ahi chu vantil te in. Chujeh a chu, chutabang banga chu proof jong um ahi chu. Malot na jong chu Pu Makabi thi a chu. Pu Makabi thi a jong chu A in ana chenna lui chu, ana chenna lui a chu phone hung hung jing e chu. Phone ala uva hijongle hui ging ging jing e chu. Tia khu. Koima na ho ngai lou na. A in phone u. A chenna lui te in phone a chu. Hung ki phone phone jing e. Hung ki call call jing e chu. Ala la vang uva chu. Koima pao ngai lou e chu. Hiche vet na hile athi nikho hi chu Pu Makabi chu na. Akichon jou nung uva chu a in lui a chu vantil ten aga check tin hi chu. Tua i parasha un sei bang bang chu hi chu. Ale Parashat Hashem chu, Hashem chu Be'elonei Mamre. Vayar elav Hashem Be'elonei Mamre. Amasapen a chu vantil thum hung kilan masanga chu Pathen kilang masa ta chu la na le. Chujou a chu pasuk bana chu ipi kisei ham. Shlosha anashim nitzavim ti chu. Mi thum ho chu hung kilang uve, pasal thum hung kilang uve ti chu. Ale Pathen hung masa ti ni chu la na le. Hiche a kona chu ipi jildoh thei um am. Pathen ahung masatna chu Be'elonei Mamre ahung kilat masatna chu imacha seilou e chu Pathen in. Abraham na dam dam hinam, ipi pi na bol hinam, ti hung adoh lou e chu. Ale mi thum amu mu phat na chu Abraham jong lhai phei kit na, mi thum ho chu aga welcome e chu. Mi thum ho alhah doh jou a pat a bou chu, Pathen hung kilang kit na, Pathen in ipi hung houlimpi am. Hiche chu achapa, cha anei ding, cha anei jou teng le achapa Yitzchak thoi ding chungchang thu ho aseipeh pan e chu. Chu masanga akilat masapen a chu imacha aseilou pi chu. Vantil thum hung kilan jou nunga, vantil thum ho alhah doh jou nunga bou chu hung thah lang kit na, hiche chu asei sei ding asei pan bou chu. Amasapa chu ipi ati le Pathen chu thil imacha seilou hila hung kimo lang jing ham ti chu. Amasapa a pat a chu jildoh thei chu ipi ham ti le hiche nikho chu ipi nikho hi am Abraham a dinga. Acheptan ani thum ni hi e chu na le. Ana sit nikho. Mamre thingphunga hung kilang e ti chu Pathen chu. Amasapa a chu na. Akilah ji jong aseilou, ipi macha jong aseilou, na dam dam hinam jong atilou, kinungle pai e chu. Kinungle pai kiti le, mi thum ho hung tah jeh a chu, Abraham in Pakai ana um ta ding in lang, mi thum ho hin welcome ta ding e ti chu. Hiche chu, amasapa hung kilah, amasapa chu ipi hung kilang ham ti le, Bikur Cholim ahi ti chu. Hichen gei a chu damlou vil ding kiti hi, Torah a kona kijildoh a, Pathen amatah in jong damlou ho avil ji tin ahi chu. Chujeh a chu ipi kisei am, mihem ahung dammo teng le, Pathen in ataona angaichat jeh a adammo sah ahi ti chu. Chuteng le chu mihem ahung dammo teng le, ajet lam, avei lam a hi Pathen um ahi ti chu. Mihem te, mi ahung dammo teng le blessing jong kibolsah thei chu. Ajeh a koma Pathen um ahi chu. Pathen in ama taona o angainom jeh a chu dammona ape ahi ti chu. Kachapa hin khatvei beh hepa neidamsah o hin ti le o ti angai chu. Hiche angainom jeh a chu dammo sah ahi ti chu. Ale Bikur Cholim chah pat a kijildoh in tin Pathen amatah in jong Bikur Cholim bol ahi chu. Anina pa a chu ahung kilat kit na a chu hile chun Bikur Cholim hitalou a commandment thil abol ding chungchang thu ahung sei pan ahi chu. Ale vantil thum ho amu a chu Nitzavim ti chu. Vantil thum, mi thum ho chu amu in ti chu. Mi thum ho amu chun, ale mi thum ho Nitzav ti ahile chun apeh peh na hung kilang uve tin ahi chu. Hung kilang jing tin ahi chu. Ahung kilah jing tauva ahile akom tah a hung kilang tin ahi chu. Ale i Bible uva chu alhai phei in aga welcome e ti kit chu na le. Ale, na koma um ta jeh ipi ti nalhai kit la ti chu. Ajeh chu ipi ham ti le hiche vantil thum ho chun Abraham chu bandage a kitum amu phat u chun, anatna amu phat u chun, suboi da tau hite, atin kinungle tauve ti chu. Akinungle tah jeh uva chu Abraham in ale del phei ahi ti chu. Ale del phei ta ahile, Torah chun ipi ti sei kit ta am ti ahile, amalam u adel phei ahi ti chu. Akingatu uve ti chu na. Hello. Akinungle tauva ahile ipi ti amalam ngat kit ham ti chu. Hiche a kona jildoh thei kit chu ipi ham ti le vantil te hin mailam nunglam anei pouve tin ahi chu. Anunglam u jong mailam tama kimu thei. Asehlam jong mailam tama kimu thei ahi ti chu. Hiche a chu Abraham in hiche vantil thum ho chu amu in tin, mihem mu a mu chu la na le. Na keng u hung uvin, hung pauvin lang, na keng u na soppi ing katin ti chu. Ipi jeh a keng u asoppi ham, Ishmael ho hinte ti chu na. Pangal ho hinte ti chu. Ale ama chu mihem mu amu ahi chu. Lot koma gache kit u chu na le vantil te chu. Vantil khat chu. Ni kache chu hijongle ni khat, Mikhael vantil chu le chun Lot huhdoh ding hi a. Khat chu hile chun Sodom le Gomorrah suse ding hi ahi chu. Hicha chu agache nauva chu Lot koma chu hile chun Lot in ipi ti amu ta am, vantil ho chu vantil mu in amu e ti chu. Abraham in mihem mu amu a, Lot in vantil mu amu ahi chu. Vantil thengset amu ahi chu. Hicha kona chu ipi najil doh thei am, koi joh level sang joh am? Abraham. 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 Vantil level a mu thei jing chu. Vantil level mu. Vantil level chu mu he nang le a huhdoh lou dia. Nakhon. Vantil level a mu ya chu. Tia chu Lot koma chun mihem sim in kisem u hen lang, mihem mu in kimusah u hen lang hile, a welcome lou mai thei e ti chu Lot chun. Ajeh chu amaho gam sunga, ipi jeh a Sodom le Gomorrah gam a chu thingphung mong mong kimu lou ham? Question kit khat chu. Sodom le Gomorrah khopi sunga chu, khosung uva hi thingphung kiti mong mong umlou. Khat le mei a hal ji chu. Mei a kihal masang chu le, isei u chu. Thingphung kiti mong mong kimu lou e chu. Ajeh chu ipi ham tia hile, mi genthei kithopi phal lou chu na. Sodom le Gomorrah gam a chu. Mi genthei kithopi phal lou hin tin. Mi genthei khat na kithopi le, khailih na chan ding le, mei a na kigo vam ding ahi chu. Lot chanu, jineinu chu. Lot hin chanu thum anei a, achanu khat jinei ahi chu. Nite ni toh hingdoh hi a na. Khat nu chu mi hausa khat toh kicheng ahi chu. Hiche jineinu chun mi genthei ho hi amu jou ji lou ahi chu. Alainat tinten ji. Nikhat tuikhai a chena hi, atui bel a hi bread achoi intin, mi hetlou kah chakhat na hi guhthim a pe ahi chu mi genthei pa chu. Tia chu tuikhai a che seh le ape jing ahi chu. Hicha chu khomipite, Sodom khomipite in, hiche pa hi ipi a hing mong mong ham, ati tau chan khol tau chu. Mi genthei kiti chu nehpi phal lou hi chu. Chohsah jong phal lou hi chu. A rule u chu. Chuti ahile, ipi ti le ama hi alha alha hing thei ham ti an khol u ta chu. CID khat koi u ta chu. Koi uva ahile, hiche Lot chanu chun nehpi jing chu amudoh tau chu. Chuphat na chu ipi lo tau vem? Lot chanu chu, amaho rule chu mi genthei kithopi chu mei a ahal jiu ahi chu. Ahivang chu Lot chanu chu mei a ahal lou u, ipi a ahal uvem ti ahile, khuiju asunkhum uvin tin, khuiju chu asunkhum uva ahile, khuite hung uva, khuiten adelih u ahi ti chu. Lot chanu chu. Ale tun. Abraham in vantilte koma chu, ויאמר אל נא תעבור מעל עבדך. אל נא תעבור מעל עבדך ti chu. Nasuhpa keima a konin chemang hih uvin, chemang hih in, ati chu. Nasuhpa keima a konin chemang hih in, chemang hih in ti chu mi ijat koma nasei ham? Chemang hih in. Mi khat kom bou hi chu na le. Vantil thum ho koma chu kalhai phei a, Abraham in ipi kasei em? Chemang hih in, agati ahi chu. Ipi tile singular bou man ham ti chu Bible chun. Ipi jeh ham tile amaho lah a chu mi khat pa bou houpi ahi ti chu. Mi khat pa bou houpi, koi ham ahoupi chu? Het uvem? Mikhael vantil chu houpi ahi chu. Vantil hung a chu koi koi ham? Gabriel, Mikhael, Raphael. Amaho lah a chu Mikhael chu houpi ahi chu. Ajeh chu aman jong ama hi alen pen hinte ti chu. Ipi jeh ham, mi thum ho lah a chu alailung pa chu houpi ahi chu. Amaho khanglai a chu mi khat a leader deu chu alai a pang ji ahi chu. Side a bodyguard um ji ahi chu. Chujeh a chu alaipa hi alen pen hinante ti jeh a chu alen pen pa hou pou leng, alen pen pa chu mesachnia bol pou leng, influence pou leng, adang te chu hung disa ahi ti chu. Chujeh a chu alen pen pa chu influence abol got ahi ti chu. Ana hina chu. Mikhael vantil chu Sar Israel hi ahi chu. Israel te vantil hi ahi chu. Ama hi eiho dinga hi thil phalang bou a pang ji ahi chu. Mikhail Vantil kiti chu. Mikhail Vantil chu chi kit na koi kahuhdoh, Lot kahuhdoh kit ahi chu. Vantil kiti hin shnei shlichot, messenger thil ni hi abol ngai lou ahi chu. Ahivang Mikhail chu ni abol ahi chu. Ipi jeh ham Am Israel te Vantil ahi jeh a chu. Abraham koma chu ipi hung sei ham tia ahile, Sarah cha nei ding chungchang thu hung sei na. Chi kit na Lot kahuhdoh kit ahi chu. Raphael chu ahile Abraham Brit Mila sudam dinga hung ahi chu. Damna pe dinga. Gabriel chu hile chu Sodom le Gomorrah suse dinga hung hi, ana ho pa ahi chu. Lamkah la hung kinga pa ahi chu. Hicha chu, ale, Pathen in Elonei Mamre a hung kilang a chu Abraham in Pathen Shekinah chu adalha a, mi thum ho chu aga welcome ahi chu. Akoi ho chu. Vantil thum iti ho chu na. Ema chu Abraham a dinga mi a, mihem a mu ahi chu. Ale mi ho chu poimo jo ham, Pathen poimo jo ham. Pathen pa na in a um, na insunga um geh gu a, toukhom geh geh hon a, chuna ho mi hung eu man man a chu, na ga potdoh jing ding ham ti chu. Hoi jo chu thupi jo ham, ipi cha kona chu jildoh thei phem tile, jin lamdot ji na. Jin lamdot kiti hi, Pathen Shekinah lamdot sangin apoimo jo tin ahi chu. Cha chu Pathen in asol ahi chu. Chin. Jin lamdot kiti chu Pathen Shekinah sanga jong loupi jo. Chijeh a chu YouTube a na vet vet jing mei thei u, Ushpizin te ho na vet khau chu na le. Sukkot mang te khu. Ethok ana ni te khu. Hicha hung vet tang o. Jin lamdot ji a na. Chapa hoi ta nei chu na. Hicho bang chu hichi lesson hilna dinga chu abol u hi ahi chu. Ushpizin pa ho na. Ushpizin chu ipi tin o, jin tin ahi chu. Maljin. Maljin kut tin ahi chu. Sukkot kut kiti chu. Jin dot thim lou chu vang ti. Jin lamdot thim kiti chu Pathen Shekinah sanga loupi jo ahi chu. Chijeh a chu dot thim ngai ahi chu. Ale, adot thim dan dan chu Abraham in ajin ho sese neh dinga hi, mi khat cheh na neh dinga hi bong lei khat cheh sempi ahi chu. Mi khat neh dinga, eiho, chulai hi te di hile bong lei chu KG a ijat de, KG ijat lhing dem bong lei khat khu. KG 4 beh ding ahi chu. KG 3 la, KG 2 le. Ni khat na chu bong pung khat khat ti nei. Bong pung khat khat. Atha a, alei cha cha bou nehsah kit ahi chu. Bong a khu. Hai, ipi nati. Tong chu na, hoitah na welcome ngai chu la, ipi hi nahet lou jeh a chu. Hoi a pat a kijil doh kit em le, Rabbi Akiva chanu a pat kijil doh kit ahi chu. Terrorist lom lom ho chu hilou ding in, Yehudi ahi pua. Terrorist nai lou to. Amo mo nga terrorist ho chu. Terrorist ho chu eiho koma hung nom pouvin tin. Terrorist hi jong le tuna chem na so le chun na welcome ni jong. Ase sol sol lo chu. Ase na sol pi lo le. Tulai na sa am nan chu. Israel le pang ke khan pe lo. Ai chu in jo le. Bung le kichai ta. I bo si i bo ne. Israeli to pangal hon het khen lou ahile. Pangal na het khen na dinga chu bo tile chun man po. Po tile chun man bo ti ding ahi chu. Hicha kihe khen jing, pangal te kitin P sei thei lou. P um lou na mo, alphabet na. Amo alphabet na hung P jong um lou. P jong asei thei lou. Akam uva P jong ging thei lou ahi chu. Ti chu het khen na hi. Ahivanga chu P sei thei lou te in agam u Palestinian gam a del del jing chu. Ale. Hashem in ipi ati ahile, lhaleh gam a chu. Lhaleh gam a chu. Egypt a pat hung potdoh uva lhaleh gam a chu na. Desert ipi ti ham ei pao chu. Lhaleh gam hi na lou. Neldi gam a chu. Neldi gam a chu ipi ati ahile Pathen in direct tah a tui eipeh lou ham. Manna direct tah a eipeh u. Ama khut mong mong a pat a van a pat a kitah lhah sah na. Chuti bang bang chun tui jong chu ama khut tah in eipe leu kilom tah ahi chu. Ipi jeh a ama khut tah a eipe lou uva, Mose chu sung a jepsah khel khel ham? Ipi jeh ham iti ahile, tua Abraham chun hiche vantil thum ho amu a chu, hung uvin lang, nasuh pau hi khel louvin, hung kibang pau uvin lang, nakeng u ka, nasohpeh uvin kati uvin, chuteng le an ne uvin ati chu. Akeng asopna ding uva chu atui thal a koi asol ham tile Ismael asol ahi chu. Ama kipan lou ahi chu. Achapa Ismael chu na. Ale, neh lang panga chu la. Neh lang panga chu ama tah in ahin doppeh ahi chu. Abraham ama tah in. Chujeh a chu neh lang panga manna chu neh lang pang toh kisai a. Ismael in tui ahin dop pa chu lhaleh gam a tui ineh diu pa chu avetsah ahi chu. Chujeh a chu aman direct tah a ahin choi lou jeh a chu lhaleh gam a jong direct tah a Pathen a pat kimu lou ahi chu. Ale hiche a chu tun neh lang pang chu direct tah a ahin choi tah chu. Ahin choi a chu ipi pi ahin choi ham tile Chem'ah ve Chalav ti chu. Chem'ah toh Chalav chu ipi ham, Chem'ah chu gvina tina ahi chu. Cheese na. Chem'ah toh, Chem'ah katin sa katina, ve Chalav ti chu. Sa toh bongnou ahin choi e ti chu. Sa toh bongnou ahin choi in vantil te chun tui tah in ne uve ti chu. Sa toh bongnou aneh khom mong mong nau chu hoiya kihe kit nam, hoiya proof kimu kit nam tile, Moshe Rabbeinu in Sinai mol a Torah sang dinga achea chu vantil te in ipi tile Pathen koma, ipi tile mihem hibanga chonse te koma hi Torah napeh got ham? Against abol u. Pathen in Moshe Rabbeinu koma, Moshe, Abraham khanglai thusim chu seipeh in, ati chu. Moshe hung kipan a, nahon jong Abraham koma nahung uva chu sa le bongnou naneh u nakihet lou ham? Torah a ipi kisei ham, sa le bongnou neh lou ding kiti, ahivang nahon Abraham koma sa le bongnou nahung ne uve ti chu. Nangho koma Torah hi akum akum a, asang asang akum akum a na umsa hitan, hinla najui pouve ti chu. Chuche chu vantil ten sei ding het lou phat na ahin pehdoh chu. Hiche chu Abraham in ana het mong ahi ti chu. Abol mong ahi ti chu. Khonung teng le achate in Torah ahin kisan na thei diu, athang kamchah dinga ana bol mong ahi ti chu. Ale tun. Gemara Masechet Shabbat a chu Rabbi Yochanan in ipi asei em tile, jin lamdot kiti hi, jin hoitah na lamdot na, Shabbat hoitah na manpeh a, ahiloule an tuitah na nehpeh a, kiphat lam lou hel a na lhahdoh jing ahile, Torah simte sanga loupi jo nahi ti chu. Jin hoitah na lamdot na, kiphat lam lou hel a, ning jel a, Red Label don mi hile, bottle bottle a koipeh ding. Boina ahin sem ahile, lungning tah, lungning tah na houpi ding tina ahi chu. Ushpizin film a tho banga chu, boina sem u chu la. Min a ethok nasa jong na neo chu. Eva lungning tah lhahdoh kinei chu. Chuti bang banga chu savlanut jong ngai. Hiche chu lungning tah na bol a, jin hoitah na lamdot na hile, Torah thupi tah sim ho sanga na chanvo sang jo ahi ti chu. Ale tun, hiche vantil ho chun ipi doh tauvam Abraham koma chu na jinu la ti tau chu. Na jinu hoiya um ham ti chu. I parasha uva chu Abraham in lechem ahin choi lam kihelou pi na le. Sa keuseh, sa toh bongnou keuseh nehsah ahi chu. Ipi tile lechem jaolou ham ti ahile, hiche nikho chu Pesach nikho ahi chu. Khonung teng le Am Yisrael ten Pesach ahin man diu nikho ahi chu. Hijeh a amani hin ana hetsa hon ahi chu, Pesach ding nikho ahi chu. Hijeh a chu Sarah hin lechem chu moida chu ameh ahi chu. Ameh ahile, messenger pan thu asei jou jou a chu, Sarah in ameh ahile, anida hung pot chen ahi chu. Anida toh hung kituh chen ahi chu. Chuphat a chu, amoida sese chu, chametz kisuh gam ahi chu. Chuphat a chu, lechem aneh lou tai ti chu. Na jinu la am, ti tau chu, vantil ten. Abraham, ipi jeh a vantil te chun Sarah umna chu hetlou ham ti chu, vantil ahileu. Na. Anida jeh chu hi, anida jeh hi jing jongle, hoi ipi jeh a doh khel khel u ham ti chu, na jinu hoiya um ham ti khel khel u ham ti. Ahetlou ham ajinu umna. Vantil ahiuva ahile. Na, ahet mama diu ahi chu. Ipi jeh a adoh u ham ti ahile, Abraham kipana ding toh, Abraham lunglhitna dinga adoh u ahi ti chu. Ven, kajinu chu apunbuh sunga um e ti chu Abraham in na. En itobanga jipha kanei ham ti chu. Pasal maljin hijat kanei vanga kajinu hung dahdoh khalou tia lunggel anei thei ahi ti chu. Hichea chu ipi ti tam ti ahile, tulai khanga chu maljin anei ahile, jinu teu, numei te ho toh joh, imaljin te ho kiha ho joh ahi chu. Hia chu, chanua, chanua lou, Sarah Imeinu a kon a kijil doh intin, tuchung parasha a kon a kijil doh intin, pasal te joh in welcome ngai chu jin kiti chu. Ale tun, topic interest deu a lut ta deu hen. I parasha u chu introduction kan bol hi a. Shulchan Aruch, Even Ezra chu, Ezer, shaliach khat chun, messenger khat chun, ajinu khenna dinga, divorce bolna dinga, letter athot ahi chu. Letter athot chu mi khat anganse na, delivery man khat anganse ahi chu. Hichepa koma chu kajinu hi Sabbath lut masang, Sabbath nikho masangin hiche get lekha hi, divorce lekha hi ana pen ti chu. Sabbath masang nikho ti chu. Ati ahile Sabbath masang nikho chu hoiche pen chu Sabbath masang ham? Nikho jouse chu Sabbath masang soh kei chu la. Sunday jong Sabbath masang, Monday jong Sabbath masang, Tuesday jong Sabbath masang, abona Sabbath masang hi soh kei a, hoiche pen chu Sabbath masang kiti ham, halakha dungjuia? Halakha dungjuia chu Sabbath masang hung kiti teng le Wednesday na. Wednesday chu Sabbath masang hung kiti ji ahi ta chu. Wednesday. Tuchung parasha hi Parashat Vayera chu la na le. Parashat Vayera masang nikho chu hoiya pat kipan ham tile Wednesday nia pat a chu kipan ahi ta chu. Ale Sabbath jou la. Acharei Sabbath a ana pen ati ahile, iti nikho chan a pe thei ham? Tuesday ni chan ni. Tuesday. Tuesday, Wednesday. Tuesday nikho chan a pe thei kei nei chu. Ale tun, chutabang ma chu beoto rayon. Hitobang idea mama a kona chu ladoh uvin tin, mi khat chun Havdalah amang haimil tai na. Motzei Shabbat a chu haimil lom lom um ta diu na. Havdalah man di kale bang nga le ji ba. Beri to, one, two, three, four, five. Ale, Havdalah chu pangmo louvin, Havdalah naman got na le yain um talou. Na. Tui bouseh naman ta chu. Havdalah chu. Besamim bouseh naman ta chu. Chuchu, alhing kei a naman kit thei chu. Wednesday chan gei a naman thei kei nei chu. Tui toh man thei jong. Pesach hakol nasei le hing ta chu. Hagefen na kasei di hilou, shehakol nasei. Baruch atah Hashem Eloheinu borei peri hagefen chel achu shehakol nasei di. Bira um le bira naman. Um lou lom lom a kati bou chu. Tulai a chu um mama ding ahi chu, ning mama jing in kompa jong na kala thei. Ale tun, hiche idea mama a chu, Shem Mishmuel in, ipi ti asei em tile, kegodel hachana, godel hashpaa. Mi khat chu akigotna athupi ahile, athilman jong thupi ding ahi ti chu. Athilmu jong thupi ding ahi ti chu. Hitobang mama a chu Rosh Hashanah jong chu nikho ijat kigot uvam, nahet uvam? Ni 10. 10. Rosh Hashanah ding hi ni ijat ikigot uvam? 30. 30 days, ya. Ashkenaz ya, so. 30 days na. Ale Yom Kippur la? 40. 40. 40, 40. 40 na. Ale tun, Rosh Hashanah chu Elul lha kipat na pat na chu Rosh Hashanah ding nakigot chu la na le, Slichot nasim pat ta chu la. Nakigot, nakigot, nakigot chu ni 30 ni a Rosh Hashanah naman. Chuti ahile, Hashpaa jong chu ni 30 mama Rosh Hashanah naman ding ahi tin ahi chu. Hitobang ma chu Rosh Hashanah pat hin sim suh le chun, ni 30 chan gei chu hin sim le chun, Parashat Bereshit chu Rosh Hashanah hi kit ahi chu. Rosh Hashanah chu mihem te dinga kum thah kiti chu na le. Hilou a. Bible a dinga, semtil a dinga, leiset a dinga kum thah chu iti nikho ham. Bereshit na. Bereshit bara Elokim et hashamayim. Semtil in Pathen in leiset ahin sem masat pen nikho chu Parashat Bereshit ahi chu. Rosh Hashanah ni apat chun, hin simsuh le chun ni 30 ni chet chu Sabbath Bereshit ni hung hi chu. Ale cha pat chun Yom Kippur ni 40 na kigo na hile, Yom Kippur a pat a ni 40 hin sim kit le chun ipi ni ham, Yud Cheshvan. Rachel Imeinu thi nikho hi kit ahi chu. Yud Cheshvan. Ale, Elul lha a pat a chu Sukkot gei chu nikho ijat na kigo nam, 45 na. 45 na kigo na hile, Rosh Hashanah a pat chun 45 hin simsuh kit le chun, 45 nikho chu ipi parasha hung hi am. Tuchung parasha hi hung hi chu. Parashat Vayera a chu apunbu atou e ti chu Abraham chu. Sukkot, khonung teng le lhale gam a Sukkot in man diu, ananei hakavod ho na. Abraham in alhambu chu ning li a ahon a, ning li a maljin a welcome jal a chu, khonung lhale gam a chu, ananei hakavod, ning li a eive na chu, meibul ho in. Chujou a chu, Sukkot ni sagi a hi, ni sagi ni a chu ipi kimang am. Simchat Torah na. Simchat Torah ni chu iti nikho hung hi ding ham iti kit le, Parashat Chayei Sarah hung hi chet kit ding ahi chu. Parashat Chayei Sarah khu Sarah Imeinu thi nikho ahi jing vang khu asunga khu ipi kisel am. Simchat Torah ni a chu ipi kibol am, Am Israel te toh Israel Torah kicheng nikho ahi chu. Titobang banga chu Chayei Sarah nikho khu, Chayei Sarah khu Ravakim ho. Jinei nailou ho. Jinei nailou ho in Chayei Sarah Machpelah mun a ho Sabbath agaman uva ahile, ji hoitah kimu thei u ahi ti chu. Hiche Chayei Sarah, Parashat Chayei Sarah sung mama khu ipi kimu am, Yitzchak in aji ding nu Rivka kipui nikho hi kit ahi chu. Chayei Sarah chu Sarah hinkho kiti a, athina thusim kisei chu. Chai, Tzadikim ho chu Gemara in ipi ti asei em, Tzadikim ho chu athi teng le ahing jo ahi ve ti chu. Ahinkho kipan. Ahinkho kipan hoi jo, tin ahi chu, hoi jo, nom jo, tin ahi chu. Hinkho thah aman. Mo ho dan a. Good question. Khat chu, chonset va jong le, athina pa chu na sot thei chu, chu ti le. Koi tabang ko lang nunga ho kigel ko. Ne, na sa di. Ji tho ye. Chu chu hi le, thina pa chu na lhagao hi. Oh, na boss kila de. Leiset, tahsa pa chu na lhagao chu hung ko. Tov. Achaina man o tau hitin. Sabbath. Bereshit na pat a Sabbath li ho hi. Parashat Bereshit na pat a li ho chengse hi Tishrei lha sunga kut li inei ho toh measurement ahi ve ti chu. Kile bulu na, kituh chet chet u ahi ti chu. Ale, Parashat Bereshit chu isei tau, Rosh Hashanah toh kituh, na, Rosh Hashanah toh tekah. Parashat Noach chu ipi toh tekah am tile, Yom Kippur toh tekah ahi chu. Parashat Noach chu na. Hoiya kihe am tile, Vayehi miketz arba'im yom patach chalon hateva. Noach chun ni 40 jouvin, twikhanglen hung kichai a, ni 40 jouvin, window ahongin, Yonah asol e ti chu. Ni 40 jouvin. Chutobang ma chu Elul a pat a Yom Kippur chu ni 40 kigong ahi chu. Ale hiche hi Yom Kippur a hi Kohen Gadol te dinga natoh atam atam ahi chu Yom Kippur nikho hi. Hiche nikho le hin amasapen a ipi bol am, Seir, Shnei Seirim. Kelngoi ni hung kikai a, kelngoi ni lah a chu khat chu Azazel a dinga kipe a, khat chu Pathen a dinga kipe. Azazel chu koi ham, thilha tin ahi chu. Thilha pa. Thilha te lengpa. Azazel. Azazel chu hoiya pat a hung kipan ham tile, koiya pat a hung kipan ham. Uzzah ve Azael a pat a hung kipan ahi ti chu. Uzzah chu vantil hi ana hi hon ahi chu. Uzzah toh Azael chu vantil ana hi hon intin. Amani hin mihem leiset te ho, Noah khanga ho loi chu achonset val phat uva chu Pathen koma hi, Pathen, keini jong mihem in neipensah hon lang test neibol hon in. Hibanga mihem te chonse. Keiho hi ngeingei leng kachonset lou hel diu ahi ti chu. Ale che hon tang ti chu Pathen in asol ahi chu. An sol sol a chu numei khat amu hon e ti chu. Numei chapang khat na. Khangdong khat, numei khangdong melhoi tah khat amu hon in tin. Amani chu mihem a hung kisu hon phat na chu ajonpi nom hon tai ti chu. Uza toh Azael. Uza, Uziel. Uza toh Azael. Cha hiche phat na chu numeinu chu ajol hon tai ti chu. Uza toh Azael chun. Umkhom u hitin, lumkhom u hitin, ati chu. Ale numeinu hin, nei umkhompi ding uva ahile, na lhaving, na extra ni na nei teni u chu neipe hon in ti chu. Hoiya chu vantil ten extra lhagao, van lhaving anei u ham ti chu. Anei uve ti chu Gemara in ipi asei em tile, alhaving ni in amai akhu a, alhaving ni in akeng akhu a, alhaving ni in ajam e chu le, ajam a leng thei chu. Hiche a chu ni ape hon ahile, khat nu ni chu kila leng mang tai ti chu. Aleng mang in Pathen koma aga leng thung e ti chu. Pathen koma aga leng thung in complain aga bol tai ti chu. Ven, Pakai, na vantil hin sol ho jong hitin achon sule uve. Jonpi dingin eijol hon e. Atin tin, o, Pathen in jong, hitabanga nahung kipaldoh thei a, hitabanga nahung kivendoh thei jeh in, namin hi kasuhminthang ding. Hijeh a chu Elul lha kiti hi Amazal Betula ahi chu. Betula chu het na le. Betula. Betula chu virgin tin ahi chu. Elul. Elul lha chu Amazal Betula kiti chu. Hiche numeinu, chapang numeinu jal a chu, hiche Elul lha hi Pathen in Betula ati chu. Hiche jeh a chu Pathen in, ama jal a chu Elul lha chu mite ho chonsetna ngaidamna dinga koimo ngai chu. Numeinu in akihuhdoh jal a, chonsetna pat a apampet jal a chu na. Hiche jal a chu Am Israel te jong Elul lha teng le Pathen in angaidam ji ahi chu. Ale, hiche a kona chu imu tau, amani jong sex crime a um ta, arayot, gilui arayot a um hon ta. Ale, hiche jou a chu, Mesechet, Talmud Mesechet Arachin a chu, Kohen Gadol pa in, Kodesh Kodashim sunga alut ding teng le, Me'il, punchol na, coat ti taute, ei pao a na. Coat a chu, a coat a pa chun, Lashon Hara tikkun abol e ti chu na le. Hiam na ja kha vang. Kohen Gadol coat khu, a punchol khu na. A punchol khun, Lashon Hara tikkun abol e ti chu. Yom Kippur ni le, hiche khu kivon a, alut teng le khun. Hiche a Me'il monga khu ipi ipi kikhai am. Pamon toh Rimon. Pamon chu ipi ham, dah aging thei ho na. Chengeng na. Chengeng toh Rimon, kolbuthei. Kolbuthei lim kikhai ahi chu. Chuteni chun Kohen pan kivon a Kodesh Kodashim a lut teng le Lashon Hara kisei ho asuhtheng e ti chu. Lashon Hara Bekol ati chu. Lashon Hara Bekol chu ipi ham tile Kohen pa coat a Me'il chu ipi color ham. Tekhelet. Tekhelet. Tekhelet chun, che tekhelet na. Vanrong pa ho. Tekhelet chu ipi toh kilou am, iti ahile, twikhanglen toh kilou na. Twikhanglen chu ipi toh kilou am, rakia, van toh kilou. Rakia chu ipi toh kilou am, kiseh hakavod, Pathen laltouna toh kilou ahi chu. Chijeh a chu mihem te in tekhelet hi, ilung aham, ilung ahung kham a, ilung ahung jin a, ipi ham lungkhamna inei teng le, twikhanglen panga ito ahile, akiragua e ti chu. Ha? Relax. Aki relax e ti chu. Ilung anem e ti chu. Ilung kihong e chu. Twikhanglen dum deh duh khu na. Chu ivet na hile. Twikhanglen kiti chu achunga pat a ivet na hile hoi e chu. Blue thet in tin. Ei vanga twi hung kinong khu na, twikhanglen pa kinong khu na le. Akinong lai khona la in nang sohdoh e le chun, nen deh duh ding ahi chu. Hoilou hel ding ahi chu. Anen a nen ding ahi chu. Vutvai toh, ipi ipi toh, kimix lha jing ding ahi chu. Ei vanga chunga pat ve le chun dum deh duh in tin theng sitset ve ta. Ahoi, ahoi ahi chu. Khona nan sohdoh teng le, anen a nen. Don thei jong hilou, vet thei jong hilou ahi chu. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile, mi khat chun, mi khat chungchang thu chu, apuma na vet na hile, ahina lhangpi a abona na vet khom ahile. Normal, good. Nati chu. Apha e, nati chu. Ahivanga aphat louna khat. Aphat louna khat chu la in lang, aphat louna khat chu nalungthim a koi kilkel le chun, namu pei lou ding ahi chu, namu nom lou ding ahi chu. Chuteng le chun seisetna hung kipan ding ahi ti chu. Twikhanglen jong chu apuma navet le hoi in tin, khona nasodoh le nen ahi chu. Chua mihem khat jong chu apuma hi just bol lou hile, apuma navet tho ahile, nadam sunga nakitu ding, nadam sunga nakiseiset tu lou hel diu ahi chu. Ahivanga ahilouna khat, anopna khat, athilbol khel khat chu, athilbol khel khat seh seh chu la in lang ti chu kikoi den den le chun, lashon hara hung potdoh ding ahi chu. Chua chu mihem kiti chu, just nabol masang in ti chu. Chua chu Meir pa chun ipi asei em, ipi jeh a pa'amon, ipi nati u tade, pa'amon chu. Chengeng. Chengeng toh kolbuthei. Ipi jeh a kolbuthei khel khel ham, ipi jeh a saiseh hilou a, ipi jeh a olive ga hilou a, ipi jeh a kolbuthei khel khel ham ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, cheleng chu ging khula na le. Mi thu nasei masang in ti chu. Mi chungchang thu nasei masang in, kiveng masan rimon tabang nahi thei ahi ti chu. Kolbuthei tabang nahi thei ahi ti chu. Kolbuthei chu ipi ham asunga khu, pum khat ahi vanga asunga amu tamtah um ahi chu. Nahet lou vanga chu amapa naseiset ding pa nahet lou vanga chu mitzvah tamtah nabol mai thei ahi chu. Tijeh chun kiveng phan ti chu. Mi khat naseiset masang in, rimon tabang pa chu gel in lang kiveng phat adin ti chu. Mi naseiset masang in chomkhat kigel in lang. Hile chun naseiset ngam lou ding ahi ti chu. Kasanga jong kikhom khom jing, kasanga jong gunchu, kasanga jong cha hao jo, kasanga jong lungneng jo. Hicho chu nan gel a hile naseiset ngam lou hel ding ahi ti chu. Chafetz Chaim in ipi asei em tile, lashon hara kiti hi mi iphah jou lou jeh a kiseise ahi ti chu. Mi naphah jou khat, mi nakhut noiya um khat chu seise hih beh beh ta chun. Naphah jou lou teng le, ahina naphah jou lou teng le bou seiset nahol ahi ti chu. Ale. Mi khut noiya um chu kiseise lou pi a. Ichunga hung um a, in phah jou lou teng le bou kiseise ahi ti chu. Chafetz Chaim in. Chafetz Chaim in ipi asei em tile, lashon hara kiti hi atikun um lou ahi ti chu. Atikun bol ding hah hah ahi ti chu. Chijeh a chu atikun sun sun chu ipi ham. Kaddish. Min Kaddish asei teng le, eima jah a kham bouseh a, amen ti ding hilou in. Gingtah a amen ti ngai ahi ti chu. Chulai, eimi ho seh seh hin, Bnei Menashe, Kiryat Shmona, eimi ho seh seh hin, houin nei leu hen, amen kija lou mai thei chu. Israeli lah a kikhop jiuva, amen kija thu bou hin tin. Hakou a nakou ding ati chu ipi ham tile, natao jing ding tina ahi chu. O gingtah tah a nakapen ding tina hilou ahi chu. Tao jing jeng pa chu ha bol in bol in, hakou in kou in tina ahi chu. Hakou a kou chu na o naginsah ding tina hilou in. Nakou jing jeng ding pa chu hakou kiti chu. Hakou in kou in lang kapeng jing jeng le chun chulai la adi dia Kiryat Shmona ni di dia hi Mister a hung hung jing ding ahi chu. Pesla nu mesuga an ti diu ahi chu. Kaveng ho mi ngol khat um in. Ale, tun, Brit Mila, Abraham chun Brit Mila bol nikho hi jeh a chu Brit Mila teng le hin Segula ti chu. Segula chu ipi ham tile, Halakha chu hilou, Segula. Segula chu merit na, vangphatna kihong thei. Tin tin, Abraham in achapa chu, iparasau hi, thisuna chungchang thu a kipan a, thisuna chungchang mama kichai chu. A brit chungchang thu kiseina kipan a, achapa Akeidat Yitzchak na. Mihem khat natha ding ahile thisan su ngai chu la. Chua chu thi a kipan a, thi a kichai in tin, chutobang mama chu, Mi khat chu Akedat Yitzchak chu nabol ding ahile, Abraham in Yitzchak athoi dinga chu ipi alo am? Hilou kati dan chu, Yitzchak chu ipi alo masat nam? Akan chu nale. Akhut ho kan ahi chu, Yitzchak in kisei chu nale. Kanei kan in ti chu. Injo long kitom khang kate ti chu. Ei kan in ti, akan ahi chu. Chujeh a chu Brit Mila ibol teng le, chapang ho hi akhut ham, akeng ham hi ikanpeh le hoi e ti chu. Hichu Akedat Yitzchak pa chu, hiche merit pa chu kikou ji ahi ti chu. Hiche Segula pa chu. Atu jong um na chu. Chava kan lou atu tho jong um a na. Hiche naosen chu hung kitom na ding tin hilou ahi chu. Hiche merit pa gel nona chu. I parasha u ma hung chu, Brit na kipan a, thisan su mama, Akedat a kichai chu. Chujeh a chu chuteng in kigom khom a, Brit Mila teng le, Akedat toh Brit chu kigom khom ji ahi ti chu. Chujeh a chu chapang pa chu akhut ham, keng ham, iga tupi le hoi e ti chu. Ale, Abraham chu Akedat Yitzchak kibolna dinga koi pen chu patepna ham? Ale, Yitzchak a dinga chu patepna hilou chu la nale. Ei, ipi dia patepna hilou dia? Ani hon a kipatep man chu la Pathen. Ale tun. Siamin Abraham kong siam le Yitzchak chu an ada le. Hichu la, Yitzchak chu da ta hen lang hile ipi lo di. Kum 27 a, Yitzchak chu na, ahat lai ta ti na chu. Adu lo vai le chu pa chun. Hichu la. Chujeh a chu Yitzchak a dinga patepna hi chu. Abraham a dinga patepna hi intin. Ati le i Bible uva chu ipi ati ahile Abraham a bou asei ham ti chu na. Yitzchak a sei pha lou chu. Abraham pa bou asei chu, Abraham a bou asei chu. Ipi jeh ham iti ahile, Ibn Ezra. Ibn Ezra in ipi ti asei em tile, mi khat chun akhang khat hin, nangin, Yetzer Hara lah lah dinga kitimlelna hah penpen nanei khat chu. Na, bolnom tinten, thil phalou bolnom tinten. Yetzer Hara hat tinten khat nanei chu, nana jo ngeingei ahile ti chu. Na, example a, example kati chu. Example a, Sabbath nia chu Red Label ye beer Sabbath naman di. Mitz bouseh a Sabbath naman di hung kiti tale. Nalol chu jing ding ahi chu. Example kati chu. Chubang chu, nana kituh tang jou ahi chu. Na kituh tang jou ahile, na khang som chan gei te kituh tang jou diu ahi ti chu. Na khang asom na chan gei te jong kituh tang jou diu ahi ti chu. Chujeh a chu Abraham jong chun patepna pa chu Abraham a dinga hiche pa hi ama dinga hah behseh lou ahitai ti chu. Abraham katin, Yitzchak a dinga katina. Ajeh chu Abraham chun khatvei patepna, chutobang patepna chu ana tu kha ahitai ti chu. Hoilai ham, Ur Kasdim a chu. Ur Kasdim a meithuh sunga kiselut dinga chu. Meithuh sunga kiselut ama thi di chu la. Akedat Yitzchak jong chu asut lih le thi di chu la. Chujeh a chu thina lang pang tabang pa mama a chu Abraham jong ana kipatepsa ahi jeh a chu ana jo kha ahitai ti chu. Ama ana jo hita jeh a chu akhang a generation pa jong chu Yitzchak jong chu Yitzchak a ding bailam ahitai ti chu. Hichea chu koi thupi jo kit nam tile, Yitzchak chu thupi jo kit ahi chu. Yitzchak chu nop lou ngeingei ahile chun Abraham dinga athon hi ding ahi chu. Ale, achaina dingin, achaina mongmong dingin. Igil jong kil thim tan tin. Ale, mi khat chun, alhangpi a min operation abol ding teng le, operation akibol ding teng le, doctor pa koi ham, itobang doctor ham, ti min acheng ahi chu, professional hinam. Na, ale tun, doctor bang chu, eimi la doctor nei so so chu la na le, amin sei dau hitin. Ama pa bang chun, operation hung bol ding na sung na dem. Na kibolsah nom na dem. Na nop lou hel ding ahi chu. Ale, lenna na tou ding uva chu, Israel a, India pat na, Aliyah nan bol uva chu, na pilot diu pa chu na check khau vang. Check lou pi. Lenna, van tham jol a kitang lha, dimset nei chu. Ipi jeh a na check lou uva. Kicheng nom a min koima sa i luhsah thei lou chu. Pilot chu itobang risayon anei hinam. Truck he mei mei on hi mei thei chu. Ipi jeh a lenna pa pilot ho chu kicheng lou ham tile, ama jong tou ei chu. Ama jong tou ei chu. Kei kathi le ama jong thi ding tina hi chu. Chia masanga pilot ho hi, pilot chu ani su ya pu la hi. Passenger ho thi ama thi ding. Hijeh a chu kicheng lou ei chu. Ale operation ding ho chu doctor ho chu ipi jeh a kicheng ham tile operation pa nan operation ta chu na oi at sina hile nangho chu thivui dinga na kisah boi diu. Ama chu ina kinungle ding mepoh tui ta hop ding ahi chu. Mai pat lou. In kinungle ding nup ta snitcher kine ding ahi chu. Chijeh a chu pilot pa chu hile chun eiho toh thikhom ding ihi ta jeh uva chu. Chijeh a chu kicheng lou ahi ti chu. Chutobang case mama chu ahi ti chu. Abraham toh Isaac jong chu amani case kibang ahi chu. Khat jong khat a dinga patepna, khat jong khat a dinga patepna ahi chu. Chu ichai, chaina di kati vang chu kachai nom jep hi. Ale tun, Makpela chungchang thu a chu, bong agadel ta chu le Abraham in. Bong agadel a chu Makpela hi Adam toh Chava ho kivuina agamudoh phat a chu Sarah akou phei in tin, Sarah hungin thil loupi tah khat tuni kagamudoh e ti chu. Chuchu Sarah akou phei a, Sarah in jong, amu phat na chu lhan ding adei ta chu. Ajipa koma chu neichohpeh in, kakivuina neichohpeh in ati chu. Chuchu Abraham in ajinu thum jal a chohpeh e ati chu. Abraham in ajinu Sarah athi a, husband ahung bol a chu, tua Friday seh le isah u Eshet Chayil khu na. Eshet Chayil khu Abraham in phu ahi chu. Hiche khu Makpela, ipi jeh a Makpela kiti ham tile kaful, mekapel, kaful a pat hung kiladoh ahi ti chu, double, double na. Merit double ahi ti chu. Hiche lai Hebron mun a khu Makpela mun lah khu kivui pha um kha, kivui kha um kha ahile, achanvo hi double ahi ti chu. Van gam a. Chijeh a chu hitobang ho chu, hitobang chanvo chu chang thei ham tile, Emunah san jeh a hung kachang kha thei um ahi chu. Thilpha imacha chu nabol doh kha lou ahi chu jongle, Emunah nasan jeh. Chachamim ho natahsan val jeh. Chachamim ho angailut val jeh. Abraham ana ngailut val jeh. Isaac ana ngailut val jeh. Yaakov ana ngailut val jeh a. Hiche chanvo chang thei um ahi chu. Um mau khu la tua. Kiryat Arba atamjo eimi acheng u, ipi jeh a cheng den den u ham, Abraham, Isaac, ipu ipa teu kivuina ahi ti ngailut jeh a cheng cheng u chu. Tijeh a Hebron a kivui jou u ahi chu. Merit chang ahi chu. Eimi ho kivui lon ham ho Hebron. Hebron chu, Hebron ahup chu. Ahivang chu Hebron khu le themkhat kadau deu a na. A Makpela mun mong mong a ho. Hasidic ho, Haredi Rav ho, kivui tam tho ahi chu, chulai mun kom lah ho, Makpela lah ho. Ti chu hin tin hiche a kona chu Abraham in Makpela amudoh a, Makpela hi kop nga na kivui in tin, kop nga ho chu Bible a kisei a chu kop thum bou asei na. Kop thum bou asei, ahivang chu Midrash in kop li asei, Zohar in kop nga asei kit ahi chu. Zohar in seina chu Moshe Rabbeinu toh ajinu Tzipora kivui ahi ti chu lai lah ho. Koiman kihe lou ahi chu. Hebron hilou Makpela khu na. Hiche khu kop nga kivui ahi ti chu Zohar lekhabu in, Rabbi Shimon Bar Yochai in. Ama chu ipi ti kivui ham tile vantil ten avui ahi ti chu. Mihem in avui hilou ahi chu. Ajeh chu mihem adang ho jong resurrection teng le, khonung thokit ni teng le, thokit ni teng le hi mihem te ipi ti hung kithou diu ham ti ahile, gamdang a kithou lou ding, Israel gam a bou kithou diu ahi chu. Hiche chu leinoi a hung kilih diu ahi ti chu. Leinoi a hung kilih diu, Israel gam a hung kilih doh diu. Chuteng le chun thou diu ahi ti chu. Hijeh a chu mi tzadik ho hin ipi jeh a Israel gam a kivui ding adei tinten u ham tile, athi teng le khonung teng resurrection tekhet ham itim teng le kilih ding pa angap lou jeh u ahi chu. India pat a ho di di chu kihalih diu dan chu. Chijeh a chu Moshe Rabbeinu chu akivuina chu na. Akivuina a pat a chu vantil te in leinoi a hi lei khu alaipeh uva chapa chu ahin puhlut uva Makpela mun a ho vui u ahi ti chu. Ama chu kilih ngai lou ahi chu, mi tzadik ho kilih ngai lou ahi chu. Ale resurrection teng le tekhen ami teng le koi koi kithou lou ding ham tile Noah khang te chu khatcha kithou lou diu ahi ti chu. Sodom le Gomorrah. Sodom le Gomorrah khang jong kitho lou ding, Noah khang te jong khatcha kitho lou ding. Sodom le Gomorrah chu kasei hai khat um intin, Sodom le Gomorrah khu na kache uva ahile na, Yam HaMelach khu, amul hong khu ve leu chun che vang kache kha hi, amul hong khu Torah in sei dan a chu, amul hong khu tia kitang lha jing kibang he, bang he ti chu. Khuti ma khu la, Masada la, chu la. Tia kitan bang jing he ti chu. Akitan tho bang jing he ti chu. Mi mul dang tia kajum to ei chu na tia ol ol a. Ama ho kajum to hilou in tan jing he ti chu. Ipi jeh a tan jing ham ti ahile hiche Sodom le Gomorrah a khu, Gabriel vantil chun na. Sodom le Gomorrah khonung a khu song khat um he ti chu. Hiche song pa chu alahdoh ahile, song pa alahdoh a pat a chu, hiche leiset sese chu itia kilebul he ti chu. Khisuh a kilebul na. Khisuh a kilebul, earthquake ho bang a ho na. Khisuh a kilebul a leiset lah lah dinga nim pen pha he ti chu. Nidang a chu sang jong sang, mul ho jong hoi thei, atui jong lhum ei chu. Sea level na. Atui jong Jordan a pat a kilah he ti chu. Jordan toh lungkham he ti chu. Ahivang chu Sodom le Gomorrah jou a pat a chu Jordan vadung hi lung talou ei chu. Yam HaMelach sunga lunglut talou. Ama hin, lunglut katina, lunglut inti, ama le lunglut, lungdoh talou katina. Nidang a hi Yam HaMelach khu ana lungdoh ei chu. Gam dang dang jong supply bol ei chu. Vadung dang dang jong supply bol ei chu. Tua khu ama bouseh in receive bou abol, lah bou alah, ahopdoh talou ei chu. Dead Sea ti chu. Tuipi thi ti chu. Tui tia um lai chu, kilebul le chun ipi ti bana lhup ding a. Atolang um. Atolang ding chu chunga hung pan ahile, na lhup thei lou ding tin hi chu. Athi jong thi, nga jong hing thei lou, imacha hing thei lou. Hiche blessing hilou ei chu, amun khu. Amun mong mong na khu blessing hilou, sapsetna chang ei chu. Akeh khat khu, Jordan lam khu. Hing kit chu. Hing kit na. Eiho chule. Atui khu ta, abia ma um ya na. Akeh khat khu hing, akeh khat khu Israel lam kai. Chung dan ma um ya na, tui ve ko ya ba. Ato kikhel jing, kikhel jing. Ka chu sei ve, ai ma chu ka kimu kha lou, tin, kha lou. Mu kha ngai lou pi chu. Blessing na mun ahilou jeh chu mu kha hi ang chu kholou pi chu. Blessing na mun ho, Pathen phattheibohna mun ho ahile chun kholou hin tin. Hijeh chu, hiche Yam HaMelach a khu, khonung teng le hung kilebul ding ahi ti chu. Hiche song pa chu ipi ham tile, eiho khanga jong kihe, leiset hi mihem tahsa tabang ahi ti chu. Leiset hi, leiset dan noiya hi ipi um am tile, sunu tabang um ahi chu, akang na. Akang um intin, hiche akang jou a chu leiset um ahi chu, leipa hi um ahi chu. Tibang banga chu mihem te jong hi itahsa u, ivun sunga ipi um am? Iphe sunga kati na. Iphe sunga hi igu akang um ahi chu. Gu hi kang ahi chu. Na, ale leiset abang loi loi chu mul tamtah nei loi um, thing tamtah nei loi um, thing keh louna mong mong jong um kit ahi chu. Hitobang ma a chu mihem te tahsa chunga jong hi thing kehna chu isam lai hi chu. Jungle hi chu lai hi. Forest. Ale thing keh louna mong mong, mul keh louna mong mong hoilai ham? Ihut phang hi chu. Mi khat pa hin, pasal khat hin, keng to na. Mi khat pasal khat hin Rabbi khat koma hi, Rabbi, kakhut phanga mul akeh ngei ngei le tshuva kabol ding, Torah sim kit a kasim ding. Sun a jan a Torah kasim jing ding ahi ti chu. Rabbi pa in jong, Amen ti chu. Amen ti chu thusei chu. Ale nikhat chu hiche seipa chu na, gari atol ahi chu. Gari atol intin mi morkai ho jong het chu la. Gari atol tin akhut tia koidoh teitei ho na. Hia chu morkai te pilot ahi thei pouve ti chu. Pilot a khu window hon dim lou ahi chu sia chu. Ale hitia khut koidoh chu traffic pen a hi, akoma hi bike khat hung lhai ahi chu. Bike chun akhut sese ahit tol ahi chu. Ahit tol intin doctor lhung, doctor a chu vet uva ahile, ikhut phanga ivun kibeh thei pen chu ipi ham tile itovun hi chu. Ito vun to ikhut phang vun hi kibang ahi chu. Hiche kibeh thei pen ahi chu. Hijeh chun ato vun hi ladoh uva, akhut phang a abehpi uva ahile, ahung damdoh phat chu mulkeh ahi chu. A Rabbi pa koma, aseina pa koma hung kit, Rabbi kakhut a mulkeh ta ti chu. Kasei chu la, amen kati chu la ti chu. Tun tua hi tshuva nabol tai ti chu. Ale tun. Hoilai lai phao tam jong kahe tahih ken lang. Iseidoh thei chan chu, hichan chu tan tin. Iseidoh jouse u chu, ipiu, inu, Ora bat Sara. Gan Eden a kaldoh jing na ding, Elion, Elion aphah jing na dingin, Pathen in phatthei boh piu hen lang. Ahung ho jouse jong, mitzvah bolna a ikalson jing theina ding uvin, Pathen in phatthei boh pi tahen. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.